Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom mloog sawv daws tag nrho, hnub no kuv sab sij huam neej neeg Hmoob yuav rov qab los mus tham txog ib zaj sab sij huam neej neeg Hmoob rau peb rov qab tau mloog dua. Ua ntej tshaj plaws ntawm no kuv sab sij huam neej neeg Hmoob thov tshaj xo rau ib tsoom me nyuam yaus thiab ib tsoom tub ntxhais hluas tsis tau muaj 18 xyoo nrog rau ib tsoom phooj ywg, cov niam cov txiv, cov neej cov tsav tag nrho, tus tsis tsim txiaj, tus zoo zoo uas nej tsis nyiam mloog txoj kev qias neeg, txoj kev sib dag sib deev, txoj kev de kev npua. Nej txhob mloog kuv zaj sab sij huam neej neeg Hmoob txuas ntxiv ntawm no mus. Txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub caij lub nyoog lub sij hawm, kuv yuav los tham txog kuv zaj sab sij huam neej neeg Hmoob muaj lub npe hais tias ob kwv tij kwv npawg nqa ko taw nees nteeg tuag mus mooj deev poj tas luaj, los yog hais tias nqa ko taw nees nteeg tuag mus mooj deev hluas nkauj tub ceev xwm. Zaj sab sij huam nqa ko taw nees nteeg tuag mus deev hluas nkauj tub ceev xwm no, yog kuv tau hnov los ntawm kuv ib tug phooj ywg, nws hais tias nws hnov los ntawm nws ib tug phooj ywg nyob rau sab Moos Cab Xais Xoom Npus. Thaum ntawd lawv tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv lub tsev kawm Mab Ham Vib Thab Nyas Lais, Doo Doj, Tuam Ceeb Vias Cas. Lawv cov phooj ywg ntawd lawv tuaj mus kawm architecture ua ke, yog li ntawd nws tus phooj ywg thiaj tau tham rau lawv hais tias nyob rau pem Moos Cab pem, lub sij hawm li twb ntev los lawm, muaj ib tug hluas nkauj tub ceev xwm mas nyaum nyaum thiab phem phem heev li. Cov tub hluas mus tham mas nws tsis tham li, tab sis mas nws twb kawm tiav tub ceev xwm los nws yog ib tug tub ceev xwm lawm thiab. Ces nws muaj muaj plhus thiab mob mob hlob tsis kam tham lawv cov tub hluas li. Yog li no lawv cov tub hluas thiaj mus tham tsis tau kiag. Nyob rau lub sij hawm no thiaj muaj ob tug kwv tij kwv npawg uas nkawd ib txwm noj nyoog noj ntxias ua ke thiab, muaj lub siab phem siab tsis zoo kiag li thiab, khwv tham laib lwm tus thiab khwv mus rhuav tshem lwm tus thiab. Yog li no, ib tug kwv tij kwv npawg ntawd thiaj hais rau ib tug hais tias, Npawg yawg, tsov tom niag poj tas luaj tod zoo nkauj tag npaum ntawd es nws tuaj nyob tod ib leeg xwb, zov tsev xwb, pw tom hom phav tod xwb, ua tsis tau li cas rau nws li es mus tham los tsis kam tham, phem luaj yuav ua cas thiaj tau tham ne? Ib tug npawg tsis pom qab yuav ua cas kawg mus tham nws, nws tsis tham yus li lawm ne. Nws muaj muaj plhus thiab mob mob hlob hais lus twb tsis teb mas xyov yuav ua zaj twg thiaj li tau tham nws li tiag. Yog no thiaj tias, Npawg, kuv hnov lawv hais tias, o, nqa ko taw nees nteeg tuag mus tham hluas nkauj mas ib chim mas mus mooj mas lig lig koj mus mas hluas nkauj tsaug tsaug zog, hluas nkauj yeej tsis hnov li lawm. Niam thiab txiv tsaug zog tas, tsis hnov li lawm. Niag dab toj ntxas mus mooj mooj ces tsaug zog tas no ces yus cia num thaj dawb phab ntsa thiab dawb qhov rooj mus muab deev ywj siab no tiag yawg. Yawg tias, Puas tiag mas? Yawg phooj ywg no thiaj tias, Hnov lawv tham xwb tab sis kuv tsis tau sim li, xyov puas muaj tiag. Yawg thiaj tias, O, yawg, yog li ntawd tsov tom niag poj tas luaj ntawd muaj plhus dhau lawm thiab mob hlob dhau lawm. Wb yuav tau sim seb koj lub qauv no nws puas tshwm sim muaj tiag. Yawg thiaj tias, Sim kuv sim. Wb tos no ib chim tsaus ntuj, yuav txog ib tag hmo no wb mam mus puag tim toj ntxas, wb mus nqa ib yam niag xyoob uas ko taw nees tim toj ntxas tid mus tham yom. Ua li los mas, tau loo, ib chim na, tos kom cov neeg noj hmo ntsiag tag thaj tsam tsam li 10 moos 11 moos ntawd lawv pib pw, lawv pw ntsiag tag ntawd ces wb mus. Wb mus nqa ko taw nees wb mus tham ntag seb puas tshwm sim muaj tseeb li cov lus wb tau hnov mas cov niag txiv neej laus no tham tham os. Yog li ntawd hmo ntawd tsaus ntuj, ob tug phooj ywg kwv tij kwv npawg no nkawd thiaj tos tib neeg pw ntsiag tag, thaj tsam li ntshe 11 moos ntawd kiag lauj. Nkawd thiaj tiab liam mus tim roob toj ntxas mus txog ntua tid muaj ib lub ntxa lawv nyuam qhuav faus tshiab tshiab, tag tsis ntev tau ntshe twb tsis tau muaj li ib hlis ntawd. Yog ib tug yawg Hmoob thiab nkawd mus txog ntua nkawd thiaj, Yawg kwv tij, koj sawv es nrog wb mus mooj hluas nkauj tham hluas nkauj os. Nkawd nthos nkaus niag taw nees, Wb coj koj nrog wb mus os, koj mooj hluas nkauj peb mus deev hluas nkauj. Nkawd nqa hlo tus ko taw nees nkawd los, nkawd los zaum zaum tim kev tim no. Ntug teb ntsiag moo to, kab noog tej ces ntsiag to lawm xwb, tsaus ntuj nti kab tej twb tsis quaj lawm lauj. Twb ze li ntawd, ib tag hmo dua ntshe thaj tsam li npaim 1 moos ib tag hmo dua ntawd lawm lauj, los npaim 2 moos ntawd lawm ntag. Nkawd mam ncaj qha tas tug poj tas luaj tsev. Nkawd mus txog ntua tod, tus hluas nkauj tas luaj ntawd pw ib leeg xwb thiab, tsis muaj neeg pw tag, liaj qhov rooj zoo zoo rau lawm. Nkawd mus txog ces nkawd kuj ntshai ntshai thiab los mas yom, ib sim ib sim ib sim, ntshai ntshai ib sim ib sim ntshai ntshai thiab. Ib ce mas tshee laim dais xwb tsam raug dag thiab, nqa niag ko taw nees los txog ib nyuag khob ces lawv qw tawg ntho hauv tuaj thiab ces ua cas no. Ib tug sim sim tag ib tug sim sim, ib tug sim sim tag ib tug sim sim. Ua cas sim nrov zus nrov zus tsis muaj neeg nthe li ne. Nkawd thiaj li dawj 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 phab ntsa dawj tsis tau, tag zog nkawd thiaj mus dawj lub qhov rooj, dawj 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 tau kiag tus ntsia liaj rooj plaj plaws ntag, dam daws nkawd nkag kiag mus hauv ntag. Mus txog mas tam tseeb li lauj. Tus me pog hluas nkauj poj tas luaj no mas hnav tib daim tiab pw ho ua pa suj soom cuag tuag cuag li txhob txwm tsis hnov nkawd li thiab los ua cas. Pw tib tug mas ntxim ntxim hlub, ob lub mis mas o wb chom cees cuag txiv tawb ntoo ho. Pawg mas ntxo le, o wb cuag dib mam maus xwb lauj. Ob yawg mas twb qaub ncaug mas si lawm ho, cuag cov niag hlua xaim npev ti ko taw cuag dev vwm lawm lauj. Sib thawb sib thawb, ib tug yuav ua ntej ib tug ua ntej ib tug ua ntej ib tug yuav ua ntej sib txeeb ua ntej. Ces lub tes plhws nuag yaws lub nreem tiab mas ntuj, hle hlo lub me av nrawm ve, tib tug me plaub mas tseem npws loo ho, liab tseem tsua ho, tib lub o wb liab ploog xwb ntag. Tam tseeb lauj, nkawd mas ntsia tsis taus li lawm ntag, ua tsis taus li lawm ntag. Phom yuav hli yuav hli yuav hli li lawm ntag, ib yawg muab ib yawg thawb ntiag, koj tawm los nraum zoov tam sim no kuv phom yuav hli lawm, kuv ua ntej tso. Yawg ntawd tawm plaws nraum zoov, yawg ntawd nruab nkaus rau tag rau mas nrov ntwg mas, ua yawg mas tau ib maum caw mas poj tas luaj hauv ces ib nyuag caw qia tuaj mus ces cav qhaib loo ceg rau yawg thiab mas zoo li nws cav hnov zoo nyob nruab dab ntub tuaj thiab. Yawg ntsaj txuj txwv txuj txwv hnov tsis nto li lauj. Ua yawg nyuam qhuav twb tsis tau pes tsawg nas this lauj, tab yawg tseem siv mus nto plaws puag saum ntuj ceeb tsheej lauj. Ua cas tos nco yawg siv tsaws luas ntiaj teb yawg thiaj sawv tsees nraum zoov. Yawg, kuv twb mus saib ntuj ceeb tsheej los yawg, koj mus. Yawg ntawd thiaj nkag plaws mus txog ntua, yawg nruab nkaus rau teb rov qab dua. Nws poj tub ceev xwm ntawd ces npau suav lauj, ntsaj txuj txwv nrog yawg mus ncig puag saum ntuj ceeb tsheej hos. Yawg mas zoo siab tiag tiag li. Tib pliag ntshis xwb tom yawg nco yawg tseem siv tsaws luas pob tom tshav nyab hoom. Yaiv, ua cas lub tshav nyab hoom no puag thaum ub Vaj Pov ua tsov ua rog lawm, me nqeeb me nyom mas twb tuaj laim ntoom hauv lawm thiab. Yawg thiaj sawv tsees los yawg tias, yawg laj siab ntxiag lawm lauj. Phooj ywg lauj, qoob kas tiag tiag li ko taw nees neeg tuag yog. Yawg sib tham sib tham nram no ib pliag, yawg, mem toj sawv tsees ntag, rov qab nkag plaws mus xyuas. Ob yawg muab xyuas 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 ib hmos txog, qaib qua thawj tsig ntag, ib leeg ua tau peb teg ntag lauj yog, xav ua dhau ne. Tib neeg pib sawv zawm zaws ua tshais no. Ob yawg tseem muab tus ko taw nees pov rhees qab txag ntawd xwb ces ob yawg tseem zoo siab dhau thiab los ntshe ntuj npam thiab los ua cas neeg tsis khwv zoo ne yog. Ces cia li tsis nco qab nqa tus ko taw nees neeg tuag xa rau tom toj ntxas thiab lauj, sawv tsees ces muab qhov rooj qos ces khiav los tsev lawm. Yaiv, Ob yawg los tsev ntag lauj, tag kis ntag, Pob Tam Luaj tseem sib tso xov rau lawv sawv daws hais tias, nag hmo mas muaj ib co tub hluas mas muaj ib tug tub hluas twg tuaj ua tsis zoo rau Pob Tam Luaj ntawd lawm ntag, ntawm Pob Tam Luaj lub qhov rooj thiab los mus xuas Pob Tam Luaj lawm. Lawv xwj tsis tau leej twg li lauj. Ob yawg mas luag ntxhi xwb ntag, pov kaum ncauj luag xwb. Txawm kom cov tswv zej tswv zos lawv xwj mas lawv tuaj mus xwj txog ob yawg mas ob yawg tham luag tham luag. Niam muaj plhus tag npaum ntawd tawv tag npaum ntawd es twb pom xeeb yog tus poj niam Tam Luaj es poj tub ceev xwm es tseem ceev tsis tau es yus tus kheej thiaj cia luag tej los txuas tag thiab. Tam tseeb lauj. Ob yawg mas tham mas kev tham kev pov kaum ncauj luag twb tsis kam luag nrov tsam luag tej hnov xav tias yog ob yawg thiab mas. Tham tham tag rau lawv mas feeb tod mas pov kaum ncauj luag. Ua cuag cov nas tham txham kua txob xwb ntag yom. Tam tseeb las nyob kiag tau ib hlis ntau xwb ntag lauj yom. Cas ob yawg tseem siv npau suav tsis zoo lauj. Npau suav mas pheej muaj ib tug yawg lwj lwj los muab ob yawg tsuam muab ob yawg nyem li ntag, yuav coj ob yawg mus li ntag. Ua cas tsis tau hais tias ob yawg nqa nws qhov khoom los lawv tsis xa rau nws. Cas ob yawg xav tsis tau li. Nyob nyob ib ntus tom qab los tsuam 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 ob yawg ntag. Yog npam no tsis npau suav lawm lauj, zoo li los tiag tiag ntag, luag tej tsis hnov los ob yawg hnov ntag lauj. Hnub qaij nroos tim roob os, neeg los teb los zawm zaws mas yeej hnov ib tug los cuag niag nees puag tim ncauj ke los puag tim roob toj ntxas los khib khawm khib khawm khib khawm los mus nres nkaus rau tom ntug tsev tsis tau nkag hauv tsev, nyob tom ntug zos lawm ntag lauj. Ua tsaus ntuj kiag noj hmo tag nrho mus pw xwb ntag ces txawm siav nce hlo txaj los muab ob yawg tais lauj. Ua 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 li ntawd rau ob yawg lauj. Ces ob yawg mob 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 ces tsis tau luag, ob niag ntsej muag daj tseem plaub hau ntxhov nphoov ho cuag cov niag neeg quav yeeb xwb lauj. Mus hoo maum los tsis zoo, ua npaum cas los tsis zoo, noj tshuaj npaum cas los tsis ntxim. Ib leeg hais ib yam lauj. Ua tsawg thaj neeb thaj yaig los kho tsis tau li ntag. Hais tias poob plig hu plig tas los ua cas plig tsis los li thiab ntag lauj. Ces ua mus ua tuaj lawv mam mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj saib ces tus txiv neeb thiaj tias, Tsis yog lauj, nej ob tug tub no mas ntshe nws nqa tau dab toj ntxas ib qho khoom los lawm na, mas nws tsis tau xa rau dab toj ntxas, tam sim dab toj ntxas yuav yuav, mas yuav tsum tau yam khoom ntawd xwb xwb rov qab ntag lauj. Lawv hais rau kuv no mas hais tias mus nqa kiag tim ntxa los lawm ntag lauj, yog xa tsis tau rov qab rau tim ntxa ces lawv yuav coj mus kom tau li ntawd. Tseem cuaj neeb kaum tsawv os, nrhiav yeeb nrhiav tshuaj npaum cas los yuav tsis tau na, yog tsis tau lawv qhov khoom. Vim yog hais tias mus nyiag lawv qhov khoom los lawm, nkawd mus qiv mus nqa los lawm ntag, tab sis tsis xa no ntag lauj, twb tsis nyiag no lauj. Mus qiv mus nqa los lawm ntag, mus thov los lawm tab sis tsis xa ces hnub no ces lawv yuav coj kom tau mus no lauj. Mas kuv pab tsis tau na, hais rau nej nug ob tug me nyuam zoo seb puas tau mus nqa lawv ib qho khoom tim toj ntxas los, yog nqa lawm ces kom xa ne, nrhiav kom tau xa, nrhiav tsis tau xa mas tsis tau li ntag lauj. Yog zaum no lawv mam los nug lauj, ces ob yawg mas xav tau, ntshe yog lawm tiag lauj. Thaum ub niag poj tam luaj tuaj nug nug peb ntawd ces lawv tso xov tuaj nug nug, tswv zos nug nug ntawd ces nais npab nug nug ntawd ces txawm yog wb ntag los mas hais tias leej twg muab poj tam luaj xuas no ces wb ntag. Wb nqa niag ko taw nees neeg tuag tim toj ntxas tid mus, wb mus ces mooj tau niag poj tam luaj ces pw tsaug zog kuv tib tug kauj tsaim ntxeev lees ces wb muab xyuas ib hmos ces wb los wb tsis nco qab nqa tus ko taw nees nyob tim qab txag. Ces ntshe thiaj yog li no lauj, tau tsaus ntuj zus los tim toj ntxas los ces yog lawm lauj. No ces lawv cov laus thiaj muab ob niag cem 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 cas neb yuav tsis tsim txiaj kiag lauj, ob niag ntsej muag tuag lauj. Thim txoj kev ntshaw ua paum na paum pawg lug tom tej hluas nkauj nplawg ntias ua cas tsis ua yuav mus ua li ntawd es hnub no ces thim txoj kev khau qau tuag lauj. Ob niag dev lauj, yuav ua cas hnub no peb thiaj yuav mus nqa tau tus taw nees no lauj, tsam ib pliag lawv tsis paub lawv muab rauv tag thiab ne yuav ua cas no. Hu yuv, ob niag thiaj kaw yuav tau mus xyuas xwb wb muab tso hauv nws lub qab txag kiag ntag. Zaum no ces cov laus lawv mam mus lauj. Lawv mam mus nug thov tshawb xyuas qab txag no ces lawv tsis kam thiab lauj. Ces ua mus ua tuaj ces ntshe muaj tus mus ntxhi rau thiab lauj, lawv paub ces muab zais thiab lauj. Ces thaum lawv tso cai mus xyuas xyuas tsis tau lauj, ces ua mus ua tuaj ces lawv thov nug lawv ob tug tub tau ua txhaum rau tus ntxhais uas poj tam luaj poj tub ceev xwm ntawd lawm tiag tiag li ntag. Tab sis twb yog nkawd nqa tus taw nees los mus ua li ntawd ces thov kom lawv muab tus taw nees rau qhov twg los lawv muab los mus. Tseem yuav kho cuaj kho 10, kho 12 36, kho 12 24 36. Tsim li cas los lawv yuav kho, muab ib tug nyuj los hu tus ntxhais ntawd plig thiab yuav los mus ntxuav tus ntxhais ntawd lub ntsej lub muag thiab los mus kho neej kho tsav kho kwv kho tij sawv daws kom lawv ua niam ua txiv lawv tuaj lees lub thuav lub txim rau ntawd luag hais tias tsis paub ces yog tub yog kiv ua txhaum lawm. Ces hnub no yog tias tsis pab ces yuav tuag tiag tiag, thov kom cawm txoj sia rov qab los mus, txhaum ntau txhaum tsawg los lawv mam li tuaj kho. Lawv tuaj yeem lav tuaj yeem kho ntag, kom tus ntxhais ntawd lub koob lub npe rov qab zoo li qub lawv tuaj mus kho ntag. Lawv tsis pub kom muaj kev sib tu siab luag hais tias xav tau nyiaj tau txiaj npaum cas los lawv mam tuaj kho lawv mam tuaj ntxuav. Lawv ces sib hais ces lawv tog tog Hmoob Tsab no los mas yom. Lawv thiaj hais tias tus poj tam luaj mas yog Hmoob Tsab no. Ces lawv tog Hmoob Tsab no lawv thiaj li pom zoo ces lawv thiaj ua li los mas cas pees lawm thiab. Yog li no ces tus ko taw nees peb muab khaws cia lawm tab sis hais rau nej na, nej yuav tau tuaj mus kho peb tus ntxhais 22 36, yuav tau hu plig rau peb kho peb kev neej kev tsav 12 24 thiab ces thiaj li yuav tag no ces lawv mam li mus npaj qaib npaj noog npaj tsiaj npaj txhu tuaj mus thov tuaj mus kho tag ces lawv thiaj li muab tus taw nees rau lawv nqa rov qab los mus ces ob yawg ntawd xa rov qab mus rau tim toj ntxas ces ob yawg thiaj mam li zoo. Los mus ces ob yawg thiaj li muab tham qhia thiab lawv sawv daws thiaj muab uas zaj sab sij huam neej neeg no tham nroo nreb thoob lub nroog Moos Cab hais li ntawd no los mas yom. Ces nws thiaj hnov ces nws thiaj muab tham rau nws tus phooj ywg nrog nws lawv kawm ntawv ua ke. Ces tus phooj ywg ntawd thiaj li muab tham rau kuv mloog. Yog li no hnub no kuv thiaj li muab tham los rau peb sawv daws mloog. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov pab txhawb nqa kuv, thov pab nyem subscribe thiab nyem like rau kuv. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom mloog sawv daws. Cov hmov thiab tshua.